Au cœur de Limbé, une petite ville côtière du Cameroun, se trouvait une créature mystérieuse et envoûtante, une sirène nommée Maréa. Avec des cheveux longs et ondulés comme les vagues de l'océan et des yeux d'un bleu profond, elle passait ses journées à nager près de la baie, cachée des regards humains. Maréa avait un secret. Elle était tombée éperdument amoureuse d'un jeune homme du nom de Dan, un pêcheur de Limbé. Dan était gentil, généreux et passionné par la mer. Chaque matin, il quittait sa petite maison en bois et partait en mer pour ramener du poisson frais, ignorant qu'une sirène le suivait silencieusement, observant chacun de ses mouvements avec fascination. Un jour, alors que Dan réparait ses filets de pêche sur la plage, Maréa ne put plus contenir son amour. Elle s'approcha discrètement, chantant une mélodie douce et ensorcelante. Attiré par cette voix enchanteresse, Dan leva les yeux et aperçut Maréa pour la première fois. Ébloui par sa beauté et la douceur de sa voix, il en tomba instantanément amoureux. Ils commencèrent à se voir chaque nuit, lorsque la lune brillait au-dessus des vagues. Maréa lui racontait des histoires du monde sous-marin, tandis que Dan partageait avec elle les légendes et les coutumes de Limbé. Leur amour grandissait jour après jour, devenant plus fort et plus profond. Cependant, l'amour de Maréa était accompagné d'une ombre sombre, la jalousie. Elle voyait les jeunes femmes de Limbé s'approcher de Dan lorsqu'il revenait de la pêche, riant et flirtant avec lui. Chaque sourire et chaque regard qu'elle lui adressait faisait émettre en elle un sentiment de possessivité et de colère. Un soir, alors que Dan tardait à la rejoindre, Maréa décida de sortir de l'eau pour la première fois. Elle se rendit dans la ville, se cachant dans les ruelles sombres, et observa Dan parler avec une jeune femme du marché. La jalousie brûlait en elle comme un feu. Elle était prête à tout pour protéger son amour. Sous la lumière vacillante des lanternes, Maréa utilisa ses pouvoirs pour faire tomber une pluie soudaine et intense. La foule se dispersa cherchant refuge. Dan, surpris, chercha des yeux Maréa et courut vers la plage. Lorsqu'il arriva, il la trouva pleurant, ses larmes se mêlant à la pluie. « Dan, tu es à moi » murmura-t-elle, la voix brisée par l'émotion. « Je ne supporte pas l'idée de te perdre. » Dan prit ses mains dans les siennes. « Maréa, je t'aime, mais tu dois comprendre que le monde des humains est différent. La jalousie ne peut pas gouverner notre amour. » Avec le temps, Maréa apprit à contrôler ses sentiments. Elle comprit que l'amour véritable nécessite confiance et liberté. Dan, de son côté, lui prouva chaque jour que son cœur n'appartenait qu'à elle. Mais malgré tous ses efforts, l'ombre de la jalousie persistait, une épée de Damoclès suspendue au-dessus de leur amour. Une nuit, alors que la lune était cachée derrière des nuages sombres, Dan ne vint pas à leur rendez-vous habituel. Inquiète, Maréa se glissa hors de l'eau et se dirigea vers la ville, son cœur battant la chamade. Elle le trouva enfin, parlant avec une femme qu'elle ne connaissait pas. La rage envahit son cœur, et sans réfléchir, elle invoqua une tempête terrible, déchaînant les forces de l'océan sur Limbé. Les vagues gigantesques frappèrent la côte, et le vent hurlait comme un démon déchaîné. Dan, voyant la destruction autour de lui, courut vers Maréa, tentant de la calmer. Mais la sirène, aveuglée par la jalousie et la douleur, était inconsolable. La tempête redoubla d'intensité, et les habitants de Limbé fuirent, terrifiés. « Dan, pourquoi m'as-tu trahi ? Dan, pourquoi m'as-tu trahi ?» cria Maréa, les larmes se mêlant à la pluie battante. « Maréa, je ne t'ai jamais trahi !» cria Dan, désespéré. « C'est toi que j'aime et personne d'autre !» Mais ces mots se perdirent dans le fracas de la tempête. Soudain, une vague énorme se dressa, prête à engloutir la ville. Dan, dans un dernier effort, se jeta sur Maréa, la serrant contre lui. Leurs yeux se rencontrèrent, remplis de peur et d'amour. Et puis, tout devint noir. Lorsque le jour se leva enfin, la tempête s'était calmée. La plage était dévastée, les débris éparpillés partout. Les habitants de Limbé se rassemblèrent, cherchant des survivants. Mais Dan et Maréa avaient disparu, emportés par les flots. Certains disent que Maréa, dans un acte de repentance, avait utilisé ses derniers pouvoirs pour sauver Dan, le ramenant à la vie sous les vagues, où ils vivraient ensemble pour l'éternité. D'autres prétendent qu'ils furent séparés pour toujours, leur amour impossible condamné à errer entre deux mondes. Et chaque nuit, lorsque la lune brille sur les vagues, on raconte que l'on peut entendre la douce mélodie de Maréa,
un chant d'amour et de regret, laissant ceux qui l'entendent dans un état de doute et d'incertitude, se demandant ce qu'il est advenu des amants maudits.